Mr Speaker. Mr Speaker, koleg MNA, ser ek frer Seselwa. Le 14 Fevriye, zour lafet Sen Valentin, mon ti aplodi diskour prononse par Msye Faure dan son kapasite konman Prezidan. Mon ti fer li pour de trwa rezon ki enkli: enn, i pa ti maltret personn; de, i ti rekonnet sitiasyon difisil ki Seselwa i ladan; trwa, i pa ti fer en diskour bidze; e katriyenmman, i ti azir fran e admet ki sa sizyenm Lasanble Nasyonal avek en mazorite LDS pe fer son travay parey Konstitisyon i demande e pe ede fer bouze sa pei. Son parol sete: Lasanble Nasyonal i lavwa lepep Seselwa. Lasanble Nasyonal pe zwe son rol anliny ek son manda konstitisyonnel. I pe fer bann deba lo bann gran size ki konsern pep Seselwa e son lavenir. Lasanble Nasyonal pe osi egzamin bann aksyon ki Gouvernman i pran, ki se swa lo son depans larzan piblik e lenpak son Polisi, stratezi e progranm lo nou popilasyon. Fin sitasyon. Mr Speaker, mon realize e vin pli konvenki ki sa desizyon ki lepep Seselwa ti pran an Desanm 2016 ti enn ki ti bon e ki vreman sa Lasanble in vin lavwa lepep Seselwa. Wi, pandan sa 4 mwan, nou'n esey met lalimyer lo bokou keksoz dan nou pei e nou'n etabli en bon laliny kominikasyon avek Legzekitiv e menm avek Zidisyer. Fodre pa alor ki nou les bann dirizan ki parfwa dir Lasanble i en lobstak dan travay Gouvernman, les zot konvenk nou. O komansman en nouvo lannen, lanmen lo nou leker, LDS i dir nou pe vin travay e nou pe vin propoz solisyon pour bann gran difikilte ki nou pei pe fer fas avek. Nou enterese, parey tou Seselwa, pour sanz leta nou Nasyon. Mr Speaker, ozordi plis ki yer, mon realize ki si dan nou pei ti'n annan en lespri ekoute, aksepte partisipasyon, rekonnet lide lezot e rod byennet Sesel e tou Seselwa, nou ti pou lwen. Larises sa pei ti pou'n byen ganny distribye, size lakaz, ledikasyon, drog, lalkol, lapovrete e bokou lezot pa ti pou bann size konsern nasyonal. Nou lazenes ti pou epanouir e nou tou nou ti pou viv byen. Nou'n mank sa balans e ozordi nou ankor pe rod solisyon atraver bann experiment kan nou tou nou realize ki problenm in vin bann gro montanny ki pou demann bokou plis zefor pour sirmonte. Me nou bezwen kantmenm pran en konsolasyon dan lefet ki ozordi omwen nou kapab met keksoz o kler, asize, dyaloge e adres bann size avek bi anmenn bann solisyon permanan san ki personn i krwar zis sa ki li i dir ki konte. Byensir, i ankor annan mefyans dan serten lenstans. Siporter tou kote i dir fer atansyon. Me ozordi nou bezwen admet i annan en nouvo lespri dyalog ki fodre kontinyen pour byennet nou pei. Kot i byen, nou pou kontinyen e fer tou dan nou posib e apiye. Me kot i annan dout, nou pou demann kestyon e si fodre tenir pour ganny leklersisman, nou ava fer li. Personn pa devret azir koman bann robot, me a tou moman nou lespri ek nou santiman i bezwen gid nou e fer nou war meyer semen. Sa ki pe arive dan nou pei ozordi i istorik e alor annou viv sa moman byen avek senserite ek konfyans pour ki bann zenerasyon apre nou i ava konstri lo sa ki nou pe batir. Mr Speaker, i enportan ki atraver sa sityasyon koabitasyon dan nou pei, se lepep Seselwa ki sorti venker. Tou kous nou sosyete i devret benefisye san ki personn i ganny kit deryer. Sakenn i bezwen pran son responsabilite e asire ki i konsansye dan son travay e zanmen pran en latitid anvoy promnen. Seselwa, letan nou travay, nou pa kapab trenn nou lipye. Si nou fer sa, nou pou ganny kit deryer e etranze ki pou ranplas nou. Sa mon pa aksepte e se pour sa rezon mon lans en lapel avek nou pep pour ki ansanm nou kapab repran nou pei, partaz byen larises nou pei, defann sa ki feb, ankouraz sa ki vayan e kree sa Nasyon Seselwa for e determinen. Se sa laspirasyon nou tou. Mr Speaker, an 2017, i annan plis kouraz. Seselwa i annan plis kouraz pour debout pour son drwa. Mon war en pep ki pe dir ki personn pa pou anbet li ankor, ki pa pe rod zis zoli parol, me plito aksyon konkret ki pou anmenn en diferans dan son lavi. Aprezan nou bezwen al dan direksyon met sa laplenn nivo. Fer dimoun dan lotorite koz menm langaz avek nou pep e realize ki i nepli sa moman kot nou kapab tret nou pep koman boulko. Savedir fer zot monte desann san ganny solisyon. I pou bezwen annan en sanzman radikal dan lafason fer keksoz dan nou pei, akoz Seselwa i anvi war bon gouvernans, rann kont ek latransparans. Se sa ki mon'n toultan pouse pou war arive. E ozordi nou bezwen pous plis ankor e pran nou responsabilite la ki nou dan en sitiasyon kot nou kapab transform nou pei ver sa rev ki dan leker nou nasyon. Seselwa pe demann aksyon konkret. Eliminasyon konfizyon e divizyon ki donn direksyon kler. Nou bezwen direksyon kler san lanbigite. Mon ti a propoze, Mr Speaker, ki premyerman Msye Faure i ganny sa kouraz pou donn en lord imedyat pou retir portre Msye Michel dan bann biro Gouvernman. Sa msye i nepli Prezidan Sesel. I dirizan Parti Lepep. Akoz alor ki son portre i bezwen ankor dan bann biro Gouvernman? Sa dan li menm i senm en serten konfizyon. Kestyon ki leve se, lekel ki vreman Prezidan? E nou'n war ki mannyer zournal Nasyon ek SBC ti donn Msye Michel plis prominans ki Msye Faure dan sa konferans Abu Dhabi. Nou pe donn nou pei en nouvo direksyon. E parey plizyer desizyon ki Msye Faure in anonse dan son diskour, nou bezwen ranvers bokou desizyon ki Msye Michel li menm ti pran e ki'n fer nou pei swa retourn an aryer oubyen soufer. Ofet, depi Oktob 2016, nou trouv nou pe met lord dan nou pei par esey balye en kantite move desizyon rezim Msye Michel. Mr Speaker, mon kontan war ki malgre Msye Faure ti dan sa menm ladministrasyon, i pe ganny sa kouraz pour li demann leskiz zabitan La Misère, aksepte fot pour ferm NIE e menm pare pour ferm prizon Marie-Louise, ki son predeseser ti dir ki letan bann kondannen Seselwa i al laba, fodre zet lakle. Alor, eski enn fwa pour tou, portre sa msye i kapab ganny retire e dan son plas, mon ti a propoze ki Sesel i adopte en nouvo tradisyon kot nou nepli met portre Prezidan dan nou bann landrwa piblik, me plito nou senbol nasyonal avek nou slogan Finis Coronat Opus, the end crowns the work. Finisyon en travay i kouronn ou zefor. Annou met en lafen avek sa tradisyon glorifikasyon imen e annou bouze sorti dan sa politik I did it my way ki'n zis fer nou ditor, anmenn divizyon ek lamertim e annou al ver vre linite. Mr Speaker, nou problenm pou kontinyen formant avek nou si nou napa kouraz pou, konmdir Angle, take the bull by the horns. Gouvernman sa pei, ki enkli sa trwa brans, i devret annan kouraz pou pran zot responsabilite a fon malgre tou kritik, e sa i ava fer nou prodwi bann bon rezilta. San en lapros direk e for lo kote laverite ek lazistis, lannen ale, lannen vini, nou ava ankor pe zwe menm sanson, sant menm litani e kaye lo menm paz. En nouvo dinamizm i bezwen sezi nou e fer nou realize ki Sesel pa pou les li ganny pran otaz par personn, swa ki bann dimoun ki swa vin ris lo maler lezot, oubyen ki met lobstak dan semen sa pep dan son lamars ver pli gran prosperite ek lorganizasyon son lavi. Mon fer en lapel pour ki sa sistenm protez dalon i ganny aboli e ki laplenn i vreman nivo, pour ki sa ki annan bann bon plan e pare pour travay dir, i ganny sa lankourazman neseser pour al pli lwen, e ki lo lot kote, sa ki anvi viv koman bann dimoun an deor lalwa i soufer son konsekans. Si mesaz pa kler, nou pou reste otaz. Mr Speaker, Msye Faure in servi en fraz ki pour mwan i lakle nou problenm e sours tou nou difikilte an sa ki konsern sa lenzistis ki'n renye dan nou sosyete pandan tro bokou letan. Letan i ti pe koz lo lakaz, i ti dir, sak fanmir i devret ganny asiste dapre son vre bezwen. Letan nou met sa dan konteks nou pei, i vedir ki fodre nou model sosyete i baze lo sa ki zis e ki tou dimoun i ganny regarde avek menm standar e se sa ki pou determinen ki mannyer keksoz i ganny deside. Malerezman, se sa ki'n manke pandan tro bokou letan. Wi, nou bezwen elimin lapreferans, nepotizm, diskriminasyon ek koripsyon. Annou pa oubliye ki se sa bann fleo ki ede detri fondasyon sosyete e anmenn fristrasyon. Tro bokou larm in koule e dimoun in soufer. Ozordi, fodre ki nou annan sa kouraz pour met en lafen avek sa bann tel latitid ki ankor pe fer letour dan bann biro landrwa pli o dan nou sosyete. Msye Faure i bezwen aprezan pare pour tradwir parol son diskour an aksyon. E sa i devret komans avek bann o zofisye dan Gouvernman ki serten i ankor pe plas politik koman zot priyorite. Annou pa krwar ki sa in arete. Sa sanzman dan mindset i bezwen arive. Letan serten PS i deside pour li pa reponn let bann MNA LDS lo konsern zot zabitan, aksyon i devret ganny pran pour sanz sa mantalite e asire ki sa sitwayen Seselwa i resevwar lasistans dapre son vre bezwen. Letan serten DA i kontinyen senm propagann ki pa korek zis pour senm konfizyon e blok sa MNA LDS, sa osi i demann aksyon direk ganny pran. Letan dimoun i ankor monte desann dan biro Gouvernman san ganny solisyon pour zot problenm, Msye Faure i devret met son lipye ater koman Sef Legzekitiv afen ki nou kapab ganny sa transformasyon ki nou pei i bezwen. An dot mo, mwan, mon pe dir ki nou sosyete i bezwen vin enn kot i annan menm loportinite pour tou dimoun. E sa byensir i trouv son fondasyon dan aplik Lalwa pour tou dimoun dan menm fason. Isi dan Lasanble, nou pe travay dir pour nou trouv sa arive. Nou pa pou repoze ziska ki i anrasinen koman nou fason fer dan nou sosyete. Mr Speaker, nou bezwen sov nou lazenes kont drog. Nou napa en swa. I en misyon sakre ki nou tou nou devret angaze ladan. Dan nou pei, malgre serten gro Escobar pa tous sa pwazon, me plito kouver zot avek zot biznes, nou konnen lekel zot. Mon konnen ki pli gran leskiz ki ganny servi, se ki i difisil pour anmenn levidans kont zot. Sa leskiz nepli valab. Ozordi moman in arive pour Leta Seselwa azir konmsi vreman i dan en sitiasyon lager e servi tou son resours pour ranport laviktwar. Mon ti mazinen ki sanzman bann biye ti ava ede pour idantifye sa bann dimoun ki annan milyon an deor sistenm labank. Me malerezman, nou'n mank sa bato e sa bann dimoun in kapab servi bann mwayen pour lav zot larzan sal san ganny remarke. Alor nou pei i bezwen al lo en lot nivo e sa se pa lot ki fer en resers detaye lo byen sa bann dimoun, rod bann eksper pour balans zot reveni avek sa ki zot annan e apartir la, pran aksyon konkret. Byensir pou annan bokou mirmirasyon, me kestyon ki nou bezwen demande se, eski nou anvi rezourd sa problenm drog oubyen eski nou anvi ki i kontinyen? Mwan, Mr Speaker, parey avek ou, mon anvi war elimin eroin. Akoz mon fatige war nou lazenes pe mars parey bann zonbi avek sereng. Manman ki larm zanmen i sek, fanmir ki ganny vole zot byen e travayer ki pe perdi zot zouti travay. Tandis ki serten i viv koman bann lerwa ki par lao lalwa. Mon demann Msye Faure pour servi tou pouvwar asosye avek son biro pour pa zis koz lo sa problenm, me pour pran aksyon. Lasanble Nasyonal i pare pour donn tou sipor. An menm tan, lo lapar tou Seselwa, mon enplor sa bann Escobar pour retir drog lo market e donn nou pei ek nou popilasyon en sans. Komans bann biznes prop e servi en pe zot fortin pour ed bann viktim. Mr Speaker, permet mwan lo non Lasanble Nasyonal, lo nou lekip, pour felisit Msye Krishna Labonte dan son nouvo responsabilite koman CEO NDEA. Mon ti ava kontan osi felisit Msye Ted Barbe avek Msye Romano Songor koman son de asistan. Nou swet zot tou de bon e nou asir zot nou sipor total dan sa travay. Transform NDEA e anmenn sikse dan zot travay. Se sa ki nou pe dir zot. Mon osi swete ki napa enterferans, preferans oubyen malis dan zot travay. Dan menm fason, sa size lalkol pe depas nou. Ozordi, Mr Speaker, ou rantre dan laboutik e komodite ki annan plis varyete se lalkol. Eski nou pou zis reste trankil lo la? Oubyen eski nou pou bezwen pas lo aksyon konkret? Eski i pa ler pour nou met taks baze lo poursantaz lalkol dan en fason pli strik? Wi, annou annan en bon deba dan Lasanble Nasyonal, parey Msye Faure in propoze, e fer tou propozisyon pour nou bout konbat sa problenm. Petet dimoun i devret deza komans anvoy sizesyon kot bann MNA an preparasyon pour sa deba nasyonal. Mr Speaker, tou dimoun i bezwen kapab viv dan nou pei. Sa zafer zis gro pwason ki pou manze, in ler pou arete enn fwa pour tou. La mon anvi tous en pe lo sa size vertical integration, spesyalman dan lendistri touris, kot serten gro operater i krwar ki i zot drwa pour zis zot benefisye, menm si zot frer ek ser Seselwa i mor lafen. Gouvernman pou bezwen annan en nouvo regar lo sa size, afen ki sa Seselwa ki'n ganny ankouraze pour leve debrouye, ki'n pran en loan pour aste en pti bato pour fer ekskirsyon, aste en taksi, oubyen rantre dan lezot aktivite, i kapab li osi ganny en dipen letan sa komodite ki apel touris i vin Sesel. Nou pti, e alor i enportan pour analiz byen sa size. Mon espere ki nou Lasanble i ava annan en bon deba lo sa size osi byento. E nou ava kapab fer bann rekomandasyon avek Gouvernman pour entegre dan bann nouvo Polisi. Sa problenm i vreman for, spesyalman lo zil Praslin. E la mon profite pour felisit bann biznesmenn lo Praslin ki deza pe zwenn ansanm pour form zot lorganizasyon ki ava ed zot kapab debout pli for. Mon asir zot tou nou sipor isi dan sa Lasanble. Dan sa menm lespri, i enportan pour sa size procurement i ganny byen analize. I annan bokou lenstans kot napa en bon tender process e nou war bann dalon ki pe ganny tou biznes e byensir sa i vin avek son koripsyon. Sa kalite fason gaspiy larzan Gouvernman fodre arete imedyatman. Fodre en revizyon konpreansiv ki pou anmenn konm bi koup koripsyon, servi byen larzan Leta e anmenn benefis pour nou pei, an menm tan ki plis Seselwa i ganny sa loportinite pour fer biznes e devlope. Mon anvi osi azoute ki sa i pou enn bann size ki Komite FPAC pou pran li koman enn son priyorite sa lannen. Mr Speaker, la ankor, nou bezwen enkilke en nouvo lespri ek etik travay dan nou Seselwa. Napa nanryen ki pou nanryen dan lavi. Minis Morgan, par egzanp, in finalman ganny kouraz pou dir ki ledikasyon pa pou nanryen. Sa i byen, me fodre pa ki nou aret la. Dan tou lezot domenn osi, i neseser pour Seselwa kapab ganny edike, afen ki i pa tay lwen avek son responsabilite e kit sa swa pour Leta oubyen kominote. Sa konsep ki politik pou protez ou, fodre ganny eliminen imedyatman dan nou sosyete. E si tou politisyen, tou politisyen ti pare pou travay pour nou pei, mon plis ki sir ki nou ti ava kapab ede pou aret protez aktivite kriminel e fer nou pep vin en pep responsab. Si en dimoun i konnen ki i kapab pa donn sa rannman dan travay, me ki i pou ganny proteze, nou pa pou avans devan, Mr Speaker. Se sa ki mon apel sa koze direk pour nou kapab avanse koman en nasyon. Mr Speaker, pandan deba lo Bidze, nou'n osi koz bokou lo Bidze lasistans sosyal. Mwan mon reste en dimoun ki krwar ki i bezwen annan en bon ledikasyon lo responsabilite sak endividi. Par egzanp, en zenn madanm pa kapab zis fer zanfan e apre ekspekte ki sosyal ki pou swanny son zanfan. I nesesit en ledikasyon ki fer li konpran ki fodre ki i rod stabilite dan son lavi avan ki i anmenn en zanfan o monn. Me sa ledikasyon i osi aplik pour bann zonm, akoz apre tou, i pran en zonm ek en fanm pour fer en zanfan. I vre ki sosyete i bezwen pran swen avek bann ki pli feb, me mon osi krwar ki responsabilite sa ki swadizan feb, pour li, nou bezwen donn li responsabilite e li osi i bezwen pran sa responsabilite pour li pa vin pli feb. Mon espere ki nou ava war plis diskisyon lo sa size sa lannen e ki sa i ava ede pour nou kapab pli byen planifye nou sosyete ek nou fanmir. Me zisteman, Tribinal Lafanmir i bezwen bouz en pe plis lo sa size alimoni. En zonm ki ganny anvoye prizon akoz i pa'n pey alimoni pa benefisye en zanfan. Ranforsi Lalwa pour ki dan bann tel lenstans, sa zonm i ava ganny mete dan en lanplwa e alimoni i ava ganny tire lo son lapey. Sa i ava ed nou sosyete, sa i ava ed nou dan nou Bidze sosyal. Mr Speaker, mon welcome sa lide pour annan en Minister pour Lafanmir. Sa ti enn ou lide, Mr Speaker, pandan ou kanpanny. Ou'n ensiste lo la e alor mon anvi felisit ou pour ki sa desizyon ozordi pe ganny materyalize. Mon espere ki sa Minister i ava kapab anmenn anba son lezel tou bann lorganizasyon ek lazans ki annan pour fer avek zanfan e byennet lafanmir. Ozordi i annan tro bokou problenm e lefe ki i annan plis lorganizasyon non-gouvernmantal ki pe ouver pour esey donn en koudmen, i en lendikasyon kler ki lafanmir Seselwa i dan problenm. Me selman mon bezwen donn en pti parol kosyon. Annou pa zis anmenn en nouvo Minister pour lapenn nou annan enn, me annou annan enn ki pou fer en diferans. Koripsyon pa'n ganny mansyonnen ditou dan diskour Msye Faure. E pourtan, sa i reste en size ki pe afekte nou pei. Minis Finans i deklare ki plis ki 900 milyon roupi taks pa ganny ranmase. Sa deklarasyon ti vreman sokan e byensir sa i arive atraver koripsyon. I vreman ler pour ki nou regard bann ports of entry dan nou pei. Ozordi nou tann tro bokou zistwar lo kwa ki pase kot por oubyen airport. Containers ki kit por san ki lotorite i konnen. Marsandiz ki pa ganny deklare, ensidswit. Annou met plis lanfaz lo tousala e omwen nou pep i ava ganny reveni ki i devret gannyen e nou ava pli byen arme pour lager kont lapovrete ek pri lavi ki kontinyen ogmante. Sa lannen nou pou osi ranforsi Anti-Corruption Commission. I deza annan propozisyon pour fer sa lamannman e mon espere ki de ki sa komisyon i ava ganny etabli, travay i ava komanse pour nou regard dan bann ka koripsyon kot larzan nou pep i dan kont bann endividi olye anba kontrol nou Labank Santral. Mr Speaker, anmezir ki nou regard diskour prononse par Msye Faure, nou bezwen osi aksepte ki i pa'n vreman propoz bokou solisyon pour nou problenm ki in mansyonnen. Se sa ki'n fer mwan dir o komansman mon larepons ki Seselwa i bezwen aksyon konkret. Mon bezwen azoute ki serten propozisyon ki in fer, nou bezwen regard li pirman koman bann size a lonterm. Par egzanp, letan i koz lo tinel ant Cascade ek Grand Anse, Grand Anse Mahé, oubyen ant Beau Vallon ek Glacis, mon pa war sa koman bann priyorite imedyat. Mon plito war en bon plan pour kontrol trafik dan lavil koman en size irzan. Se la kot nou bezwen met nou zefor imedyatman. Me anmenmtan ki nou fer sa, mon bezwen dir ki mon pa dakor avek sa lide fer en trwazyenm lane lo semen Francis Rachel, ki pou vedir detri Lesplanad, en sit istorik. Mon'n ganny serten diskisyon avek Mer lavil Victoria, Msye David Andre, ki osi konsernen avek en tel plan e mon'n promet li mon sipor kont en tel proze. I osi enportan pour nou regarde ki mannyer nou kapab kontrol trafik ki rantre dan Victoria e ki kalite sistenm transportasyon ki ava bon pour nou lavil si nou anvi par egzanp fer li vin en lavil pyeton avek plis landrwa ver. Alor, tousala nou bezwen regard byen e diskite. Mr Speaker, sa size prizon i enn ki pre avek nou leker. Depi ki enn mon parwasyen ti mor dan prizon, apre ki i ti'n servi en peryod son santans Marie-Louise, mon santiman lo sa prizon Marie-Louise ti vin pli negativ. Apre ki mon'n antann zistwar lasante serten bann kondannen, sa in osi fer mwan konvenki ki sa prizon i bezwen fermen e nou bezwen en lot fason fer keksoz. Dan mon kanpanny prezidansyel, mon ti deklare ouvertman ki si mon ti ganny elekte, son lannmen sa prizon ti pou fermen. La ki ou, Mr Speaker, ou'n ganny sans vizit sa prizon e fer ou rapor, mon'n ganny sans tann ou pe koz avek emosyon lo sa size, mon kontan pou antann ki sa prizon pou fermen. Prizon Marie-Louise ti senpleman en move plan, me enn ki ti annan zis pinisyon san pran kont sa eleman imen dan son ladministrasyon. Kestyon ki mon pe demande se akoz esper tou sa kantite letan pou ferm li? Akoz ki nou bezwen esper Novanm pou nou ferm sa prizon? Akoz keksoz pa ganny fer o pli vit posib e sa dan li menm i ava en gran savings pour Leta? Mon pe demande ki o pli vit posib en tel desizyon i ganny pran, definitivman avan Zen sa lannen. Me Mr Speaker, mon pa pou kapab zanmen bliy sa lekspresyon ki ou ti servi letan nou ti an dyalog avek Msye Faure, State House. Letan ou ti ape koz lo ki mannyer pwason i ganny transporte sorti Mahé pour nouri bann prizonnyen. E ou ti dir, "This is like sending snow to the Eskimos." Mr Speaker, lo lot kote, i kler ki Montagne Posée, sa prizon osi, i bezwen pas dan en transformasyon profesyonnel. Sa lenstitisyon pa kapab kontinyen parey i ete ozordi, kot drog i rantre an abondans, prizonnyen pe ganny hepatitis C, sitwayen pe ganny menase atraver koud telefonn e dimoun lo remand i trouv zot pe pik eroin. Mon welcome sa deklarasyon Msye Faure ki aksyon imedyat i bezwen ganny pran laba pour retourn li koman en lenstitisyon koreksyonnel e non pa sa ki i ete ozordi. An plis ki sa, kondannen i merit ganny posibilite pour zot fer serten travay ki ava permet zot ganny en reveni ki an retour i devret ed zot akonplir zot responsabilite tel ki pey zot alimoni, zot loan, ensidswit, pour ki zot pa ava perdi tou zis akoz zot dan prizon. Mr Speaker, mon pou siport tou progranm ki pou anmenn reform dan nou sistenm ledikasyon. I enportan ki sa partenarya ant etidyan, lekol ek paran i devlop dan en fason pros e ki tou i konpran kanmarad. I neseser ki tou paran i konpran byen. E la ankor enn fwa mon pe koz direk. Ki paran i konpran byen ki lekol i pa en mwayen adopsyon, kot ou renons tou ou responsabilite pour ou zanfan e fer li vin responsabilite sa ansenyan ek responsabilite ladministrasyon lekol. E ki ou paran, ou sel responsabilite se pour ou vin zour sa ansenyan, ensilte tou dimoun kan problenm i avek ou e lafason ki ou pe elve ou zanfan. Ansenyan osi, avek management lekol, i bezwen zwe byen zot rol e pa krwar ki zot kapab fer sa ki zot, zot anvi. Nou bezwen, Mr Speaker, retourn disiplin dan nou lekol, afen ki tou nou zanfan i kapab profit egalman avek bi ki sa ki for akademikman oubyen annan talan vokasyonnel i ava bouz pli devan dan lavi e donn nou pei talan neseser e sa etidyan li menm i ava vin en adilt responsab dan konstriksyon nou pei. Letablisman bann legzanmen ki ava determinen ki mannyer en etidyan i kontinyen son parkour ledikasyon i enportan. Pour met bann zanfan ki pli bon akademikman ansanm pour senpleman lev standar, ogmant konpetisyon ki pou annan konm bi prodwi meyer rezilta. E la mon trouv Regina Mundi Convent avek Seychelles College ki pe retournen e ki'n prodwi ou, Onorab De Commarmond, Onorab Georges, mwan menm e bokou Manm dan sa Lasanble. Sesel i bezwen bann meyer rezilta ki ava permet nou ganny bann profesyonnel ki a son tour i ava koup lakantite etranze ki ozordi pe pran lanplwa ki ti devret pour Seselwa. Mr Speaker, fodre nou fer atansyon ki avek sa nivo lapey ki nou bann profesyonnel pe gannyen ozordi, nou pa trouv nou avek plis Seselwa ki pare pour kit pei e al rod en meyer lavi deor. Letan nou ti swiv deba lo Bidze, mon ti soke pour antann lapey en profesyonnel avek de Masters kot SFA, en minimum 10,000 roupi. Si nou anvi atir e gard Seselwa, i pou enportan pour Departman Ladministrasyon regard byen dan reminerasyon ek benefis nou bann travayer. Mon espere ki letan en Civil Service Commission i ava ganny etabli pli tar sa lannen, enn bann latas enportan ki zot pou bezwen fer se en revi total lo striktir saler dan Gouvernman e byensir sa i ava annan en lenfliyans lo sekter prive. Zisteman Mr Speaker, en lot size enportan i ava posibilite early retirement a laz 55 an pour bann dimoun ki'n travay dan en landrwa pour plis ki en serten kantite lannen, dizon 30 a 35 an, anba byensir bann kondisyon spesifik. Mr Speaker, Mr Faure in koz lo en dezyenm kab soumaren pour donn bann meyer servis internet. Mon konpran son largiman, me malerezman mon pa konvenki ki problenm servis i zis avek kab ozordi. Si zot ti servi sa ki nou annan byen, sa nivo fristrasyon parmi nou pep ti pou redwir e dimoun ti ava santi ki zot pe ganny valer pour zot larzan. Malerezman la pour lemoman sa i pa leka e nou pa tro sir ki Gouvernman pe fer ansanm avek bann operater pour rezourd sa sitiasyon. Seselwa i anvi aksyon. Promes en dezyenm kab pa adres son problenm ozordi, me i plito fer li kapab vin pli fristre. Mr Speaker, dan LDS nou'n fer en kantite propozisyon depi ki nou pe rankontre avek Mr Faure. Mon bezwen dir ki en kantite sa bann propozisyon in ganny aksepte e fodre ki sa i ganny rekonnet. Serten bann propozisyon pour lamannman Konstitisyon kot i pou konsern serten sa bann size. Sa i enkli lamannman Lartik 55 Konstitisyon konsernan pas baton, pou nepli annan en tel provizyon. Size CAA ek Komisyon Elektoral ki ava war sanzman konpozisyon sa bann lenstitisyon e lamannman seksyon 4 SBC Act lo lapwentman Board SBC i ava ede pour nou ganny en SBC pli endepandan ki deservi piblik dan en fason enparsyel an donan bann pwennvi divers. Nou osi, nou pou anmenn serten morso lezislasyon konman Private Members Bills ki ava ede dan fer agrandi nou demokrasi e ranforsi laliberte nou pep. I deza annan kat ki pou ganny debate o komansman Mars. Lalwa lo akse avek lenformasyon pou en morso lezislasyon tre enportan parski i pou permet tou Seselwa annan pli gran akse avek serten lenformasyon, spesyalman sa ki konsern li. Dan sa menm lespri, lamannman dan Anti-Corruption Act i ava fasilit travay sa Komisyon dan son lalit kont koripsyon. Mon'n nonm serten sa bann laspe travay pour montre ki ozordi dan nou pei, Lasanble Nasyonal avek sa mazorite LDS pe travay dan en fason serye. E nou pa pe gard sa travay zis isi pandan zour ki nou zwenn parey ou'n fek fer resorti Mr Speaker, e dimoun i war nou lo SBC. Pandan recess, plizyer komite in kontinyen zwenn e travay in kontinyen. Konman Chairman 3 komite dan Lasanble, mon anvi enform lepep Seselwa ki Komite Finans ti zwenn avek Minister Tourizm ek STB pour adres size zot Bidze. Letan nou rezwenn pour diskit sa size, nou ava enform zot lo serten dekouvert e ki aksyon nou pou propoze. Komite lo Laverite ek Rekonsilyasyon Nasyonal i annan lentansyon entansifye son travay pandan mwan Mars, Avril ek Me, pour ki lafen di mwan Me nou pou prezant nou rapor pour laprobasyon Lasanble Nasyonal avan prezant li avek Mr Faure. Nou espere ki deswit apre, sa Komisyon Nasyonal i ava ganny formen e dimoun i ava kapab vin donn zot levidans pour nou kapab kouver sa sapit dan nou listwar e avans devan ver linite ek rekonsilyasyon. Lo lot kote, Komite ki konsernen avek bann zil in fini annan en premye rankont avek IDC e apartir Sanmdi nou pe konmans vizit bann zil pour nou war ki bann plan e ki pe arive avek, e sa apre nou ava prezant nou rapor devan Lasanble pour regarde dan ki direksyon nou pou ale. Alor parey zot war, nou Lasanble pe pran son responsabilite e atraver sa, nou vreman anvi konsolid li konman ou Lasanble, kot ou ava santi ki ou vreman annan par ladan. Parey tou Seselwa i konnen, malgre bann lesey pour kondann sa Lasanble, spesyalman akoz Bidze pa ankor aprouve, nou ti fer sir ki anba Lartik 155 nou Konstitisyon ki en rezolisyon pour aprouv 2.7 bilyon roupi ti pase pour asire ki tou travay Gouvernman i kontinyen ziska ki Bidze i ganny aprouve. E si sa bann zournalis ki ti pe demann Mr Faure kestyon yer swar ti pe vreman swiv sa ki pe pase dan nou Lasanble, zot pa ti ava gaspiy son letan pour sey demann li sa bann kestyon enbesil. Tousala i fer serten dimoun fristre, me mon senpleman anvi dir ki nou en Lasanble serye ki konn son responsabilite, ki pe travay pour Seselwa e ki pa enterese zis vin skor pwen politik. Avek en tel lespri matir, mon espere ki nou pou osi sanz politik dan Sesel e fer nou pep konpran ki se bann progranm politik ki pli enportan ki zis lensilt. Mr Speaker, dan bann deba lo Bidze, tanzantan nou ti koz lo CSR tax, spesyalman sa ki konsern bann lakonpannyen paraetatik tel ki SEYPEC, STC ek lezot. La ankor enn fwa, mon santi ki nou lavwa in ganny tande. Me mon bezwen eksprim mon dezapwentman total akoz dapre Mr Faure, i selman apartir le 1 Zanvye 2018 ki sa kontribisyon pou al anver progranm, ki sa kontribisyon, sa tax, pou al anver progranm Gouvernman pou konstri lakaz. Mon demande ankor enn fwa ki sa i ganny revize e ki sa i komans ganny fer imedyatman. Si sa pa arive, mon pou kapab senpleman war sa koman en mannev politik pour ki bann lorganizasyon tel ki JJ Spirit Foundation i kapab kontinyen benefisye parey zot ti pe fer dan lepase san okenn kontrol. Nou pou met nou lipye ater lo sa pwen e nou pou ensiste lo en revizyon sa dat imedyatman. Si nou komans an 2017, letan nou'n ariv 2018, pei ava deza annan en bon fon ki ava permet progranm konstriksyon lakaz demare san okenn lobstak. Parey mon'n dir Mr Speaker, sa pou en gran size deba dan prosen rankont avek Mr Faure pandan ki nou regard mwayen Lalwa pou fer li arive. Anliny avek sa, mon osi dezapwente ki mon pa'n tann nanryen an sa ki konsern plan Gouvernman an relasyon avek Green Island Construction Company pour bann proze konstriksyon ek lenvestisman. Nou tou nou ti soke pour antann sa swadizan Private Public Partnership, me ki ofet sete Gouvernman avek enn son prop lakonpannyen e ki mannyer olye war pri konstriksyon desann, nou ti war li egzorbitan. Lo sa pwen, Mr Faure pa'n ekout nou ditou e fodre nou fer nou lavwa ganny tande. Nou bezwen ganny en keksoz kler akoz pour le moman i annan bokou dout, spesyalman ki zot osi zot donn zot CSR tax e nou pa konnen lekel ki zot pe donnen. Mr Speaker, letan mon pe ariv ver lafen, mon anvi dir ki Mr Faure in koz lo sa moratorium lo konstriksyon gran lotel. Mon anvi fer en pwen tre kler, menm si mon pankor war lalis bann lotel ki'n ganny aprouve avan ki sa ti ganny fer. Mon pwen i tre senp. An sa ki konsern Grand Police, nou pou ensiste ki okenn lotel pa ganny konstri laba e ki sa morso nou patrimwann i ganny garde dan son leta aktyel, vyerz e natirel. Mon espere ki nou demann pa tonm lo bann zorey sourd akoz sa pou annan son konsekans advers lo nou labote natirel. Mr Speaker, vreman parfwa nou santi nou pe ferm kazo apre ki lyon in fini sove. Sa ban ki'n ganny anonse lo leksportasyon nwa kokodmer i bezwen ganny byen analize. Mon dakor ki son model aktyel pa pou kapab kontinyen. Mon konnen ki serten dimoun selman ki ti a pe byen pase e fer milyon, tandis ki Gouvernman ti a pe selman ganny detrwa roupi. Sa ti en lot form koripsyon, parey tou dimoun i konnen, e ti enkli bann dimoun lo pli o nivo leadership nou pei. Me mon krwar ki i ti pou bon pou fer en letid e regarde si sa leksplwatasyon pa ti kapab ganny fer pour ki Praslin Development Fund ek pei an zeneral i benefisye. An dot mo, ranvers rannman an faver nou pei. Sirman i kapab annan dimoun ki ava fer en biznes prop, dan latransparans kot pei i ava benefisye. Mr Speaker, Sesel i bezwen komans rekonpans son sitwayen ki montre kouraz e vin bann legzanp dan lakominote. Mon kontan war ki diferan sekter i komans fer sa. Me eski i pa ler pour nou annan en award nasyonal? Mon dir wi. Pran par egzanp, Mr Speaker, Maurice. Zot in devlop en award ki apel Order of the Star and Key of the Indian Ocean. Zot rekonpans zot bann prop sitwayen, me osi bann dimoun an deor. Langleter i annan sa ki pour li. Sa ti ava permet nou rekonnet dimoun ki fer bann travay distenge pour nou pei, oubyen ki montre kouraz egzanpler. E la mon mazin par egzanp nou frer Aubrey Jacqueline, lannen pase le 15 Out, ki ti sov sa pti piti, sa pti garson, e ki ti tenir, e son temwannyaz ti tous nou leker. Mon mazin Msye Luc Grandcourt, ki letan son bato ti koule, i ti annan sa kouraz pour li sov tou sa bann dimoun. Sa bann kalite dimoun ti ava kapab ganny rekonnet lo nivo nasyonal. E alor, lide, Mr Speaker, se pour nou valoriz Seselwa, me an menm tan, letan nou annan viziter enportan, par egzanp, en Sef Deta ki vin lo en vizit ofisyel, koman en zes lanmitye, zot osi, zot ti ava kapab ganny dekore. Mr Speaker, letan mon pe terminen, mon bezwen eksprim mon apresyasyon pour tou bann dimoun ki'n kontribye pour anmenn en nouvo lespri dan nou pei Sesel. Nou pe reisi retir lafreyer dan nou pep e fer zot konnen ki koman sitwayen sa later beni, koman sitwayen sa later beni, zot annan drwa ek responsabilite. In en travay long, difisil e riske. Mon konvenki ki si sa eleksyon 2016 pa ti'n donn sa rezilta, nou ti pou ankor dan lafore pe rod direksyon. Ozordi leta nou nasyon in sanze e fodre zanmen nou retourn an aryer ankor. Nou direksyon se devan avek bokou kouraz. I annan bokou travay ankor pou fer, me nou determinen e alors lafors ki dan nou pep pou permet ki Sesel, touzour Sesel, i sorti premye. Mr Speaker, mon'n aprann ki dan lavi, fodre ki premyerman, ou bezwen krwar dan serten prensip. Sa se ou lafwa ki donn ou en fondasyon solid. Pa zanmen vwale kot sa bann prensip i konsernen. Reste atase avek zot. Pa konsider ou koman en komodite. Donn sa ki ou annan pour devlopman ou kominote. Pa les lobstak fer ou divage e perdi direksyon. Tenir, menm si sa misyon i paret enposib. Se sa kouraz ek sa determinasyon ki pou anmenn nou dan sa por. Vandswet, siklonn, loraz, zekler, i kapab frap ou. Me sa ki tenir ziska lafen ki ranport laviktwar. Lazenes Seselwa avek zot rev, travayer Seselwa avek zot kouraz, Seselwa an retret avek zot lasazes, mon envit zot tou pou ede dan transformasyon nou sosyete. Demen pou tro tar, annou fer li ozordi. Annou les nou Bondye beni nou pep ek nou later. E annou permet li, nou Bondye Toupwisan, pou donn nou sa kouraz pou nou pa zanmen les tonbe. Mersi bokou. Mersi, Onorab Leader Lopozisyon. E prezan mon a donn laparol Onorab De Commarmond, Leader Government Business.